fun and I love them very, very much. I want to be with them forever. A perfect 100 points. They're so much fun and I love them very, very much. I want to be with them forever. A perfect 100 points. They're so much fun and I love them very, very much. I want to be with them forever. A perfect 100 points. They're so much fun and I love them very, very much. I want to be with them forever. A perfect 100 point. A perfect 100 point. A perfect 100 point. あは一つのという意味です。一つのと訳さなくてもいいんですけども、意識するようにします。 perfect というのは完璧なという意味、 100というのは100ですね。で、 points、 ポイントってのは点数のことなので、100点、100は複数なのでポイントに S がついています。他にも100点の言い方はただ単に perfect だけ言ったり、 100% って言ったり、 10 out of 10 correct、 10点中10点正解という直訳ですけども、これも100点というふうな意味で使います。100点満点という意味で使います。 100% correct とか a perfect score、 あとは full marks とか言ったりもしますね。合わせて覚えておくといいと思います。They're so much fun and I love them very, very much. They're so much fun. They're so much fun. They're so much fun. They're っていうのは They are の短縮。They っていうのは彼らはですね。So much っていうのは非常に、とても、 Fun は楽しい、面白いという意味なので、彼らはとっても面白い、楽しい。And I love them very, very much. I love them very, very much. I love them, I love them, I love them very, very much. And と I がくっついて読まれているので、And I, and I っていう感じで聞き取りが少し難しいと思います。And そして I、私は love というのは何々を愛する、何々を愛しているという後ろに目的を置く他動詞というものです。後ろに them、彼らを置いて、彼らを愛している、彼らを愛するという意味になります。 very much というのは先ほどもマッチ出てきましたけども、とてもという意味です。 very が2つ続いて、とってもとってもと言えますね。 I wanna be with them forever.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 I、私は wanna というのは want to、 何々したい、後ろに動詞の原型を置いて何々したいという時に使う want to を会話ではよく wanna と短縮します。 be というのは自動詞で存在する、ある、いるというような意味があります。 with というのは同伴、イメージ、一緒にいるって感じですよね。伴って、 them、 彼らを伴って、 forever、 永遠に、ずっとという意味なので、私は彼らとずっと一緒にいたいという意味になります。 wanna のところの考え方ですけども、 want to プラス動詞の原型で何々したいというふうに考えてもいいですし、 want で欲しいという意味、そして to プラス動詞の原型で何々することをのように、 to 不定詞って言うんですけども、何々することを欲しい、だから何々したいという捉え方をしてもいいです。どちらでも分かりやすい方で覚えましょう。私は want to で何々したいって中学校の時に覚えましたけども、大人になってから不定詞のことを勉強し直したら、どっちも考え方面白いなって思うようになりました。はい、お疲れ様でした。短いですけども、いいシーンでしたよね。これからも一緒に勉強頑張っていきましょう。ではまた次の動画でお待ちしています。はい、では失礼します。またねー。